Ani video kwtal o joto lamsogo, jotono sari kaham, hwnkhe ang aswk din kolokma somoi kwrwini bagwi norok bai malai manliya, norok bai kok salai manliya, tini taisa kok salai bagwi ma phaikha, hwnkhe ang kisa kongor manjak, kisa nakar baidi khorang kisa alada wng tongo, hwnkhe tabuk aswk khe social media viral wngo tongo mwtai no twiwi, hwnkhe tabuk bai Baby Jamatia tangwi case rijakha, aboni twiwi kok thaisa thainwi salainai. Hwnkhe tabuk Santi Lakshmi hinwi mwtai phung hinwi tabuk akholwi tabuk viral wngwi tongo. Hwnkhe aboni twiwi kok salainai. Hwnkhe bai Baby Jamatia hinkhe je Santi Lakshmi no twiwi hinani khe hindi bo kisa je Santi Kali mwtai. Bo to khe bai hamya sajaya ko, khe bai chaya sajaya ko je Santi Kali mwtai bo ageo mwtai no bo. Hwnkhe bai Baby Jamatia hinkhe je Santi Kali bono aswk khe khuk sitara hinkha, khuk hamya hinkha, kisa man sorman kwrwi khe hinkha, hwnkhe je Santi Kali ni je sisu tongnai rok no bo kok hamya hinkha, hwnkhe omo twi no je Santi Kali ashram ni je sisu rok bai bo case twi rijakha, manhani case. Hwnkhe obo bai Baby Jamatia kisa ang bo nono sana muchungo. Hwnkhe je tabuk bwskango tamo wngwi tong, borokno hina khe hindi, hwnkhe bo to kaisa mwtai, mwtai no se nwng aswk khe hinkha, hwnkhe ba kisa nini bo kisa chaya wngkha ta. Nwng maniya kha maniya tongdi, Santi Kali no to joto maninai tongo. Hwnkhe Santi Kali no to joto borok bo sai mano, boma hai boma haiya joto sai mano, joto mani tongo. Bo to proman potro manjakno je Santi Kali mwtai, bo mwtai no, hwnkhe bono hamya samani bagwi ang bo kisa chajakliya bai Baby Jamatia no. Hwnkhe omo hai khe je samung kaham khainai je mwtai hinwi soi soi wngwi tongnai borokno hinkhe omo hai khe khuk sitara hino, hwnkhe obo kisa chadiya. Oboni bagwino je Santi Kali ashram ni je sisu rok bai case ri rijakha bai Baby Jamatia. Hwnkhe tabuk masa musu je chini Tiprasa rok mwtai mwtai hinwi akholwi tabuk mwtai phung hinwi tabuk baksa buksu borok hinkhe bisas khai tongo mwtai hinwi. Tabuk thangnai bosoro hwnkhe Gurudev hinwi akholkha, tai kwbangma mwtai hinwi akholkha. Tabuk buyang buyang kwmai thangbaikha. Tabuk khai taisa Santi Lakshmi Devi hinwi akholwi phaikha, hwnkhe tabuk bui bisas khainai to khai tongo. Je khainai tong khai tong, je nwng khaiya khe khaiya tongdi, jani bisas jan.